Kuki Militant Singna Imphaliski Thamnapokpi Police Station ki manung chanba Thamnapokpi da nongmayama di bomb kap sinduna landara kray. Kapsilakpa bomb pokhaibada army Jawan ama soklay thaudokasi ngasi ayuk pung mapanrum tabada Thamnapokpi awang lekai da thokhibane. Thaudok thokfamdagi fangba pawda ngarang numidang pung mapanrum tabadagi hauna Kuki Militant Singna Thamnapokpi gi mafam singda landara kibane. Masigi makha tarakpo oina Thamnapokpi laukonda lau suriba miyam tamna ngasi ayuk pung mapanrum tarakpadagi bom amadi nongmay kapsilaktuna landarakpane. Nongmay amadi bom kapsilakpadagi lau suramba laumi sing magi laufam thadoktuna safagadaba mafamda chenthokhi. Kuki Militant Singna chatharakliba landa adu thingnaba mafam aduda leiriba Manipur Rifles amadi commando singna khut handuna kapkhe. Adubu miyam ngak senaba leiriba Indian Army na khut hande haiduna Miyam na asawba fongdok na ke. Tungda army ki maikay digi nongmay round khara kap ke tanja aduda Kuki Militant Singna kablakpa bom ama Thamnapokpi awang lekai da pokhay duna take. Bom pokhay ba aduda army Jawan na makutiyat thangbada bom machet upanduna sokhe. Adubo toy na kudong tiningay oy haydi. Makata na nakalangi di marakta pintara na mati makayang tawag pawag kutok ke. Thamnapokpi kawdoka ikan kanadana Kuki kulay pay bisana Sana sabigi mafam singdashu nongmayam di bom sezinaduna lau suba kunja sing tamna kapsilake. Kapsilakpana maram oiraga kunja sing thabak suba leptuna safagada ba mafam singda chenthok na ke hauzik fawbagi oina dia sokapan thokpagi paw fangdri. अगर इनको कुछ हो गया फिर bakal. Laiba akhoi BSF se masi khali tumbaga saraga phammaga adum laiba yumdani laibirib se asi ai mi changakpada changba yani ga yaroi ga thingdana laiba aduga kukina nongmai kaptharaga na tumila tumdana laiba kanana soi kanana paliga haiba se yengbidaba se ngarang nungdang se ai yumda ai chaksangda nongmai maru ama tare pandana adu moida ayukta haire nongmai maru ama ai da tare haiba kanam lakte army gi lambi je thingar kandadi akhoi gi moisi lakpham laiteba adu moina tatna kapi sigi sida chathok chasin tawragane kapa ise akhoi di masi tawhanjaning de athu matamda mari lainba authority na masi takthok piu